Nyob zoo ib tsoom tub kawm txhua leej txhua tus, hnub no peb ho yuav los tham txog hais tias yuav xav li cas yus thiaj li xav kawm ntawv, rau qhov tej tug kawm kawm ntawv mus lawm ib ntsis nkees cia li tias tsis xav kawm lawm. Yog li ntawd koj yuav xav li cas thiaj ua rau yus xav kawm ntawv tuaj? Es yuav tsum tau muaj ib txoj kev xav thiab yus thiaj li xav kawm ntawv. Hnub no mam li los qhia txog tias txoj kev xav ntawd nws muaj plaub tsib yam nyob ntawm kuv txoj kev xav uas yog kuv ua rau kuv xav kawm ntawv. Tiam sis nyob ntawm koj txoj kev xav ne nws kuj sib txawv, tiam sis kuv yuav qhia kuv txoj kev xav tias kuv xav li cas kuv thiaj xav kawm ntawv nyob rau lub neej tam sim no. Thiab kuv tseem yuav kawm txuas ntxiv no mus tom ntej, tsis paub tias yuav kawm mus kom tsis muaj hnub ploj tsis muaj hnub tag li, mus tag ib txhiab ib txhis li ntag. Ib, nyob rau ntawm no qhov kuv xav kawm ntawv yog hais tias kuv xav tias tsis muaj lwm tiam lawm. Tsis muaj lwm tiam lawm rau yus lawm. Ua neeg nyob yog tias tag tiam no lawm ces tsis muaj lwm tiam lawm. Qee leej qee tus koj twb pom rau YouTube thiab hauv Facebook hais tias nws muaj lwm tiam tias kuv mas nws yog tus ub tus no los, tiam sis mas koj ne koj puas yog tus ntawd? Koj yeej tsis nco lawm, yog tsis muaj lwm tiam thiab yeej tsis muaj tiam tag los lawm. Yog tias muaj tiam tas los ces nyob rau tiam no ces kuv twb rau siab hais tias tiam no los yog tias nyob rau tiam no ces kuv twb los thov kom muaj txiag nplua nuj, ua cas kuv ho tsis laib? Yog tias muaj tiam es tiam tag los ne kuv ho zoo li cas kuv twb tsis paub. Kuv thiaj li tsis ntseeg hais tias muaj lwm tiam rau kuv lawm. Yog li ntawd kuv xav tau dab tsi kuv thiaj tsum ua. Lub neej tam sim no yog kuv xav ua dab tsi, kuv tseem yog ib tug tub kawm, yog tias kuv tsis muaj lwm tiam lawm kuv yuav tsum rau siab kawm ntawv. Vim rau qhov tias lub neej no yus yog tub kawm lawm, yog ib tug ntxhais kawm lawm, yuav tsum rau siab kawm ntawv thiaj li yuav pab tau yus. Yog tias koj tsis rau siab kawm ntawv thiab koj tseem xav tias muaj lwm tiam rau koj, ces ua rau koj yuav ua koj lub neej tsis tes thi los yog tias yuav ua lub neej ua npej hais tias ua khuam ntab khuam ntuv zoo yam daim nplooj qhuav nyob saum lub nplaim dej, dej ntws mus tog twg ces nws ntas mus qhov ntawd, los yog tias lub khaub zig cua muab yus tshuab daim nplooj qhuav ya mus qhov twg ces ya qhov ntawd xwb. Es yus tsis tau muaj hais tias yuav mus rau qhov twg, zoo yam tus xub hais tias yuav mus ntsia qhov no los yog tias zoo yam lub tsheb tias yuav khiav mus rau qhov no, tseem ntev thiab deb yuav nkhaus los yuav mus kom txog. Zoo yam daim nplooj qhuav mus txog qhov twg ces cua tshuab qhov twg yus mus qhov ntawd, dej ntws qhov twg yus mus qhov ntawd xwb, mas nws yuav tsis khav heev. Tsis muaj lwm tiam rau yus lawm, nco qab ntsoov tsis muaj lwm tiam lawm, yus thiaj li xav kawm ntaub kawm ntawv hais tias txhua yam txhua tsav xav tau yuav tsum nyob tiam no. Vim yog hais tias yus yog ib tug tub kawm yuav tsum rau siab kawm yus thiaj li xav kawm ntaub kawm ntawv. Qhov thib ob, koj puas pom cov neeg uas thov khawv, cov neeg txom nyem thiab cov me nyuam yaus uas lawv muag khoom tom tej ntu kev, uas nej twb pom cov me nyuam yaus uas nqa ob peb pob ntsuag los yog hais tias ob pob nyuag zaub uas nyob hauv Facebook uas lawv tej yuav lawv muab ob daim nyiaj 2000 na, ob peb leeg tawv tawv hws ua ib ke ntawd na, los lom zem tej ntawd, nej xav tias lom zem heev no. Lawv me ab npaum ntawd na lawv twb mus khwv thiab lawv twb nrhiav nyiaj na, es yus lub sij hawm no yus twb tau kawm ua cas yuav tsis kawm? Cov neeg txom txom nyem tej tug me ab es lub kawm loj mus lov ob peb tug nyuag ntsuag coj los muag ib pob ob nyuag txhiab peb nyuag txhiab, tej zaum nej mus yuav ua yam lawv tso tso Facebook uas nej tseem mus thov kom nqe thiab lawv twb tsis muaj nyiaj tag qhov ntawd los twb tuaj ua zog ntawd xwb los yus haj tseem mus kom lawv luv rau yus thiab, tsim nyog tias yus twb mus pab lawv, yus twb yog cov loj ua cas yuav li ntawd thiab. Vam thiab cia siab tias yuav tsum nkag siab txog cov neeg txom nyem, cov neeg me nyuam yaus muag khoom thiab cov neeg thov khawv yog cov neeg uas hlub tshua, nws tsis muaj tes muaj taw, cov ntawd kuv kuj hlub, tiam sis yog cov loj los yog tej niag es cia lam thov khawv ntawd nws kuj tsis tshua ntxim hlub thiab nws ntxim ntxub kawg li. Cas nws lub neej koj tsis muaj yam ntawd thiab, lawv tsis muaj kas xwb xam, koj tsum paub tias lawv tsis muaj kas xwb xam lawv thiaj los thov khawv xwb. Muaj qee lub sij hawm uas kuv nyuaj siab kuv cia li twb xav tias yuav mus thov khawv thiab no. Yog li ntawd kuv thiaj pom xav tau tias yog tias yus tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv, yog tias yus zoo yam no lawm ne, yus lub neej ho zoo li cas thiab? Mas koj tsum xav txog cov no thiab. Qhov tseem ceeb tshaj yog koj niam thiab koj txiv. Ua li cas xav txog yus niam yus txiv? Yus niam yus txiv yog tus muab txoj sia rau yus. Lawv xa yus kawm ntawv no yog dab tsi? Lawv xav kom yus txawj ntse, xav paub, lawv yuav kom yus, lawv xav kom yus txawj ntse nrhiav tau noj tau haus thiab pab tau lawv lub neej yav pem suab. Tej zaum koj kawm ntawv twb tsis tau kiag los koj niam lawv twb txaus cia siab tias kuv muaj ib tug tub kawm lwm hnub ntshe yuav pab rau yus lub neej. Txawm tsis pab tau ntau los yeej khwv txaus yus noj thiab lawv yuav tsis tso yus pov tseg. Es lawv vam cia siab npaum no rau koj, koj tsum tau xav tias yog thaum koj kawm lawm koj tsum rau siab thiab. Koj tsis yog ua phwab rau koj ib leeg thiab xwb, koj ua phwab rau lwm leej lwm tus thiab. Koj niam koj txiv koj tsev neeg koj kwv koj tij, lawv hlub koj lawv txhawb koj los txog txij hnub no. Lawv sis koj nyob puag thaum koj nyuam qhuav yug kiag txawj kawm a nub npas, koj cia li los kawm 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 txog mos xya, kawm ma has lais, kawm lwm qhov, kawm tag tias kuv lub neej kiag kuv yeej tsis tau ua teb, kuv nyob puag pem roob tiam sis mas yeej ua teb thaum me tiam sis mas yeej hais kiag los ces yeej kawm ntawv, yug los txawj mus ua teb twb tuaj kawm ntawv ne. Kawm ntawv txog hnub no yog tias yus tsis laib yam dab tsi no yus kuj txaj muag kawg. Kuv los yeej txaj muag kawg rau kuv niam kuv txiv tiam sis mas tsis pom qab ua li cas lawm. Kuv thiaj los qhia nej tias nej tsum tsim nyog ua li cas es yuav tsum xav txog yus niam yus txiv thiab, xav txog yus lub neej yav pem suab. Yus lub neej yav pem suab koj xav tias koj xav muaj dab tsi, yog xav muaj nkoj muaj tsheb muaj dab tsi, yog koj tsis kawm ntawv nim no koj yeej tsis muaj lub peev xwm yuav mus ua tau yam ntawd. Lawv koj xav tias nyob nyob no es koj cia li muaj peev xwm ua tau es nyiaj cia li ntws rau yus los? Yuav tsum raug khwv, tiam sis kev khwv no muaj ntau yam. Khwv kav kom lab nim yus saib koj muaj peev xwm rau pab twg. Yus lub neej pem suab tsis yog yus ib leeg xwb, muaj poj niam muaj txiv, muaj poj niam muaj txiv ua tsi? Poj niam thiab yus yoo tau los yog yus tus txiv thiab yus yoo tau. Tiam sis yus tej me tub me nyuam ne, yus los kom yooj ib pluag ib ntsis tshaib plab tsis quaj nrov nrov xwb. Yuav tsum tau xav txog tej no, rau siab kawm ntawv tam sim no yus muaj ua kaj thiaj li tsis poob tiaj rau yus lub neej pem suab thiaj tsis tau ua ntxoov tes ntsia lwm leej lwm tus. Rau qhov tias hnub nyoog tam sim no a nyuv xaj lias heev kawg 5 60 xyoo tuag lawm, tam sim no koj twb muaj 10 tawm xyoo, 20 tawm xyoo no tshuav 40 50 xyoo koj lub sij hawm koj yuav khwv no, nws puas txaus rau koj? Koj xav tias pes tsawg xyoo koj thiaj khwv tau, thiab pes tsawg xyoo koj twb khwv tsis tau lawm. Nyob rau lub neej yuav laus ntawd koj yeej khwv tsis tau thiab, lawv yeej tsis yuav koj ua hauj lwm lawm thiab. Es koj puas muaj nyiaj? Koj tsum xav txog tej no, yuav tsum tau pib tam sim no mus thiaj li tau. Qhov xub thawj no, thaum koj xaiv tau txoj kev no lawm yuav tsis muaj txoj kev lawm. Yog thaum koj los kawm ntaub kawm ntawv no lawm, kuv nug tias ua cas koj tsis rau siab kawm ntawv? Koj twb los taug txoj kev no lawm yeej tsis muaj lwm txoj uas zoo tshaj lawm, koj xaiv lawm. Yog thaum koj los taug tau txoj kev no lawm yog tias koj yuav mus kom kawg koj lub hom phiaj ces koj tsum tau rau siab. Zoo ib yam lub tsheb cav los yog lub tsheb mos tos xais los yog tias lub tsheb loj kuj xij, thaum koj zaum rau hauv lawm, txog tej ntu kev phem, koj yuav tsum raug maj mam. Txog ntu ncaj ncaj kev zoo yuav tsum raug lees kom caum tau luag leej lwm tus. Es luag tej twb lawm tag los yus tseem maj mam tsav yus lub niag ntuj nthe es ntsia tha mas xaj. Luag tej twb mus txog qhov chaw tas lawm yus mus tsis tau txog. Vam thiab cia siab tias koj yuav tsum nkag siab tias thaum koj taug txoj kev no lawm koj tsim nyog ua li cas. Tsis muaj lwm txoj kev ua rau zoo tshaj plaws ua rau koj txoj tab tom taug tam sim no lawm. Los yog koj xav tias txoj kev ntawd kawm ntaub kawm ntawv no nws nyuaj es koj yuav mus yuav txiv yuav poj niam, ntshe ua rau koj lub neej yuav mus deb. Yog tias koj muaj lub hom phiaj zoo lawm mus yuav los tau, tiam sis yog tias koj tsis muaj es koj lam mus yuav hais tias tsis xav kawm ntawv xwb ces tsum kiag. Tsam lwm hnub koj xav txog li thiab. Kawm ntaub kawm ntawv no kuj tsis yuav txhais tau tias koj yuav tau ua hauj lwm tag nrho txhua yam txhua tsav los yog tias yuav tau ua txoj hauj lwm twg twg, tiam sis koj yeej muaj peev xwm nyob ntawm kev npaum li ham yus lub neej yus lub qhov khua, yus ua li cas thiaj tau noj tau haus nyob rau yus lub neej. Tej zaum yuav tsis muaj nyiaj ntau tiam sis mas yeej txaus noj txaus haus, txhua yam txhua tsav yuav tsum txaus siab rau yam yus ua. Tsis yog tias koj ua tau yam no es koj xav kom muaj yam no, vim rau qhov koj lub peev xwm tsis txog, yuav tsum txaus siab yam yus ua thiab. Nco qab ntsoov tias koj yuav tsum tsav koj lub tsheb mus kom caum tau lawv lub thiab yuav tsum hab thaum lub sij hawm muaj qhov taub es yus thiaj li tsis as tab lais thiab tsis ya nram qab ke. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab tias xav li cas thiaj ua rau yus xav kawm ntawv. Xav tias tsis muaj lwm tiam lawm yus thiaj xav kawm ntawv. Xav txog lub neej pem suab, me tub me nyuam noj dab tsi, pom luag tej caij tsheb yus puas ntshaw, yus thiaj li yuav rau siab kawm ntawv thiab yus lub neej thiaj li yuav vam meej. Yog koj yog ib tug neeg tseem tsis tau txawj xav, hnub no thov kom koj los xav thiab es peb yuav mus ua ke, koj thiab kuv peb thiaj li yuav tsim kho tau Hmoob lub neej kom vam meej lawm yav pem suab. Ua tsaug ntau.